Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, si cominciò ora o dopo? Vabbè ormai Ragazzi qui siamo a Firenze che, boh, da quante che non nevica? Da 2012 Avanti Cristo Quindi raga, ora stiamo facendo un vlog così a caso Un vlog perché ci sta Un vlog Sta ancora nevicando, è da ieri sera che nevica e ci vediamo dopo Ciao A dopo Ragazzi la nostra missione è andare in quelle montagne lassù, cioè montagne, è una collina Ancora qui stanno evitando tantissimo, lì c'è il Diego e il Todi Che fa, che fa? No, no, che fai oh Perché vuoi fa... Perché vuoi farti male oh Che vuoi fare, ti vuoi lanciare? Ragazzi assisteremo qui al lancio dei due idioti No, no, se non lo volete fare nulla Dai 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 L'ho fatto o no? Sì Vai riprendi Babbo rumeno Vai Ma che è sto rumore oh? Boh Vai No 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 Porca No Aspetta Quanto sei sezio? Vero? Ragazzi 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 Pioggia Pinocchio Guardano il video Ragazzi La cosa bella è che era prevista pioggia e sta nevicando ancora quindi va bene Ragazzi Ragazzi Cioè ragazzi voi non potete aprire qua che discesa c'è Ah Fra io ci muoio a te lo dico Sto già morendo Il bello è qui ora dopo ci possiamo fare tutta strisciata al culo eh Si scende dall'altra parte Sono stanco Dietro già buongino Sto è morendo Io sto morendo Oddio Oddio fra qui si scivolo Ma adesso è già morto Io sono stanco Più in là se saliamo insieme Fra puoi smetti bestimia devo censurare tutto Se no te lo faccio vedere da te Va benissimo Più in là c'è una frateria tutta verde e finissima Eh era verde Eh era Ora è bianca C'è una cosa Cosa va andiamo qui No Aspè Ragazzi vogliamo No no qui scivoli fra Eh? Qui scivoli Ah se Se non sapete di cosa stiamo parlando Andatemi a seguire su Instagram C'era lui che voleva tirare un petardo Ha fatto una brutta fine Vediamo se ce la fa con la palla Parte 2 Oh mi cazzo Eh facile ora eh Ma così fallo fa poco Sì Non lo prendi Ma ti rincorsa un po' Pappa E così Ti rincorsa lì così rotto Ma io voglio fare il mio Oh no Mi sembra una cappella Dai Dai facciamolo lì dai Unisci Unisci Come cazzo ho fatto? Prendiamolo Hai fatto la foto? Sì Ora senti cosa tocchi Già fatto Vai fammi la foto Noo Noo Rimetti il rosetto Noo Noo Tieni la facciamo un occhio Noo Metti un attimo qua Si fai il naso azzolato Vieni Come Bobby Noo cazzo Se ne attacchi la testa Questo qui il naso dai No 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 Questo inizio no Aspetta aspetta Facciamolo grosso Ma non è culo sciato Vero? Ragazzi Per quelli che ovviamente non sanno Si scherza eh Non è che poi ci pigliano per gay No No zitto Tanto lo devo tagliare Perché sennò Dio caro mi Io l'ho segnalato al video Perché? L'ho visto ma da uno screen Oh raga guardate che bello sembra Levati un attimo E ti E ti E ti Telefono No E ti Fumo canna Anch'io No Metti il canno Metti il canno No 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 Cazzi non avevamo uno slittino per scivolare Guarda cosa ho fatto Non funziona Che rocco Che rocco Aspetta Riprendi Che fai che fai? Ma no qui non è ripido fra Ma funziona Ma vieni qua Te lo dico io dove funziona Vieni perché deve essere Non così soffice Sennò fai la fine di Diego Oh Ecco prova qua fra Ma che mi ha morto Ti ritrovi un Ti ritrovi un legno nel culo Guarda questo me lo porta a casa Me lo attacca sulla porta Uscita E tipo E mi si vede lui esce Con carne armata Per me Ragazzi ma quanto è bella la neve Fra fra provarlo da qua Aspetta Aspetta Spingilo spingilo Aspetta Mario Oh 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 Sai figlia Sai figlia Il volo Si comincia a scendere Noi cerchiamo di fermarlo Vieni qui Oddio Fai la nonna No Rega io amo la neve però Devi fare il buone Che cazzo hai fatto? Che cazzo hai fatto? Oh Ma lì non c'è la neve Oh Tutto via metto Vieni vai vai Te lo regalo Tis Tutto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti